Sepi amat nih malam-malam Jumat. Wah, gua mau ke rumah si Pelauk ah. Biarin gua ajak main catur aja, mau apa kagak ya? Kalau kesorean tuh sendiri nenek-nenek gua mah. Bisa deh, oh. Eh, Bang. Kata gua udah tidur kali lo. Lihat kita ini nungguin rumah ini. Oh, bisa. Mana, Bang? Ya gua iseng aja ini kata gua nenek-nenek gua yang lemes gua tinggal no. Ya iyalah, main catur yuk. Gua mau kemarin gua mau pengen main catur. Udah ambil sana catur ge. Yuk kita ambil dulu ya. Kalau nenek-nenek gua bilang ronda gitu bilangin. Iya benar. Buset, nenek-nenek gua mau ampun dah, minta ampun dah. Orang mana kopi ada apa ini? Oh, lauk ntar. Lama amat sih ngambil caturnya. Sabar, Bang. Catur taruh ada di luar ini. Ini udah jam berapa ini, Uk? Ada jam 3:45. Buset, ntar gua pengen jalan-jalan ronda ini. Hah? Niatnya mah pengen jalan-jalan ini. Emang giliran siapa ini? Giliran gua iseng-iseng mau ini mah. Udah, ayo baik kita mah. Udah punya cewek belum, Uk? Kita belum punya. Waduh, mendingin jangan punya dulu, Uk. Iyalah, kita juga tahu. Buset. Udah punya bini gua, nenek-nenek gua, nom. Buset, mulutnya minta ampun lemesnya dah. Udah kayak apa tahu tuh? Aduh, nggak boleh ngeliat laki ngayap sedikit. Lah iyalah, bini mah. Udah lu jalan. Buset, kemana ini aki-aki gua ya? Gua cariin di kamar kagak ada. Gua cariin di samping kagak ada, di belakang rumah kagak ada. Buset dah bocah, gua minta jalan-jalan ke emal lah kayak ini kita. Buset deh, pincara gua mah. Ajak apa ini kita jalan-jalan. Buset, no, no dia no, gua samperin sama gua nih. Gua yang gua takut mah, Uk, bini gua kemari. Buset, wadon siapa itu? Gua mau bini kemari, gua mah nggak takut dia. Enak-enakan lu ya. Buset, wadon siapa ini, Bang? Buset, Waduh. ini dia nih lagi main catur. Ya lah, hampir nyampe dah. Buset deh. Siapa, Bang? Bini dari tadi ngajakin jalan-jalan dari Udah sore. diam, ah banyak balu. Eh, deh lu. Bang, siapa ini, Bang? Ini Udah, pulang, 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 pulang. Aduh. Uk, sorry, Uk. Buset, Bang Gosur laganya dong mentah sama bini digeprak langsung kabur. Buset, minta ampun 1000 ampun gua sama dia. Eh, Bang Maco, mana ini? Halo, Lah iya. ngapain lo? Ya kita main catur, Bang Gosur bini langsung geprak langsung mabur. Waduh, berarti takut bungkus sapu tuh bocah. Buset, iya, mau kita juga heran sama bini masih takut aja. Gue mau lagi mencari borongan gue nih. Borongan apa? Borongan berantem lagi kosong banget. Buset deh. Badan gue pada sakit. Tengik banget ini gaya. Iya. Udah kayak beras perak. Emang begitu kamu kalau nggak berantem aku pada sakit. Ini kita main catur dulu yuk. Bisa lu ngelawan gua. Buset, jangan main. Gua mah nggak ada lawannya mencatur mah. Terus? Takdir lu menang nggak apa-apa. Iya bener. Ayo kita main, Bang, daripada iseng di rumah kita. Udah nih, Uk. Ya udah ini kita habis beresin. Udah. Udah. Kalau udah gua mau pulang. Lah ngapain? Berarti udah beres no. Ada tamu gua di rumah. Tajan alasan doangan. Bener, Uk. Buset dah, yang gak yang ono gak yang ini. Orang kata bener no. Di rumah gua ada orang. Yaudah, yaudah sono. Udah. Kita minta tolong siapa ini? Terima kasih, Uk ya. Iya, waalaikumsalam. Assalamualaikum. Oh iya, waalaikumsalam. Hati-hati ya. Ya. Ntar mah di sono. Nenek-nenek gua udah tidur. Gua main catur lagi masih pelauk. Buset, tapi itu jingkrakan, buset Bang Gosur. Nenek-nenek gua udah kalau kelonin sono udah tidur aja mah. Buset. Saat ini bener Bang main catur lagi, Bang. Gua mau hobi main catur gua mah. Gua Udah pulang aja lah, bini nyamperin dah lagi. Gua ada tugas dari RT tadi suruh jalan-jalan aja malam kontrol. Gua kan kagak enak kalau nenek-nenek gua mau oh kesel gua kolonin gua udah beres aja mah. Nenek-nenek lemes begitu mah itu. Waduh, waduh bener-bener tuh nenek-nenek. Hitung aja kita belum punya bini, Bang. Kalau punya bini kan repot kita urusannya. Udah jalan. Tuh. Nih, kita jalan ini nih. Oh, salamullah. Lalu deh. Ini yuk. Ayo, ah. Jalan, Bang. Ya udah yo. Tuh. Buset deh ngagetin bae lu tong lu. Tong, dari mana lu? Kaget gua. Ngaji, Bang. Hah? Pulang ngaji. Pulang ngaji. Iya. Aduh, lu mau nggak jadi anak soleh? Mau lah, Bang. No, ntar gua bilangin solehnya lu mau nggak jadi anak soleh? Udah, Bang. Saya pulang deh, Bang ya. Yaudah, Iya. pulang mah. Fred bocah kecil-kecil ngoncong juga itu ya. Tong, mau kemana? Pulang. Yaudah. Bukan dari tadi sono. Ya jalan, Bang. Yaudah. Bocah kecil-kecil. Ayolah. Kayaknya udah 3 ronda nih, Uk nih. Lah baru 3 ronda, Bang. Kita kan sampai subuh ini. Waduh, ntar nenek-nenek gua kalau dibangun repot no. Set masih takut aja. Yaudah gua jalan dah. Udah lu. Coba aja dulu, coba. Buset. Bang itu di mana Bang? Serem juga. Kok bisa begitu, Bang ya? Gua bingung ini. Buset deh, kita makin takut aja nih, Bang, rumahnya, Bang. Malam apa ini, Uk? Malam Jumat. Malam Jumat. Eh, Bang tuh, kita tuh. Satu. Uk, ini kayaknya serem amat ini kok kayaknya nggak enak bener perasaan gue ini, Uk. Masih percaya dia sama gitu-gituan. Set deh, abain aja sih. Tuh kita sekak tuh. Set deh. Ganteng kita ya. Masih kurang percaya sama kita. Set deh, Bang. Oh, Ini apa? no, gua nemenin bini gua dulu ya. Set deh, Bang. Tadi katanya main catur lagi ngumpet-ngumpet. Gua nemenin bini gua aja dulu dah, noh. Ya terus gua gimana ini? Set, kayak ada apaan aja ini. Oh, mah kagak ada apa-apa. Set, gua beresin baik lah. Gua mendingan gua keliling. Kan giliran gua ronda ini. Ih, itu mau riwak itu mah. Waduh, waduh. Repot sepelau kalau ngeliat itu perempuan kayak begitu. Ih, ampun Mamedi, ampun Mamedi, ampun Mamedi, ampun Mamedi. Buset, gue dikata mama orang udah pergi lagi aja. Lu gua mati si pelauk doang ono. Deh, dikata mah temenin gua di kamar udah. Ya udah pulang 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 pulang. Pulang. Buset, Bang Gosur lari sendirian baik, ngucok-ngucok mata ada apa kali? Set deh, gua mah masih takut aja kayak gini. Kan gua jadi iseng juga kalau begini mah gua sendirian begini. Aduh, aduh. Set, gua jadi merinding begini ya. Net Bang Gosur pergi begitu. Set, gua jadi merinding ini ya. Siapa ini? Set, kagak ada orang ini. Set, gua jadi merinding. Udah, gua buru-buru aja lah. Kok gue jadi takut begini ya? Buset, yang dua kali ini. Kalau ada mau gua gibang mau gua. Mati lu, buset deh. Mana orang itu ya? Set, kalau ada tiga kali ini, tiga kali nongol lagi, gua gibang, gua masih beneran sama gua mah. Hampir tiga kali sih gua godain setan gua ini. Tahu setan apa bukan itu ya? Medi kali ya. Dan gua pulang bae lah. Set, siapa ini ya? Astagfirullahaladzim. Budaknya putih amat ini. Itu kagak ada. Mana orangnya ya? Tuh, gua kucek lagi mau gua. Takut tadi deh gua. Buset dah. Ini orang bedaknya tebel amat ini ya. Cet, bener itu Bang Bedi. Tapi gua kurang percaya sih. Cet, bener nanti ini mah kabur bela bola.